Aquí abajo todos flotamos. Ven conmigo. Tú también flotarás. También flotarás. También flotarás. También flotarás. Hola, bienvenidos a Curiosidades con Mike especial Halloween. Hoy os he traído una serie de instrumentos musicales que se utilizan para hacer sonidos en las películas de terror. Os he traído varios, os los voy a enseñar de uno en uno, y este se llama Thunder Drum. El Thunder Drum es un tambor, tiene un pequeño cilindro y aquí esta piel sintética que hace la función de un tambor, es igual. Lo único que en el centro se le ha insertado este muelle que tenemos aquí de mayor o menor longitud, y de esta manera se consigue ese efecto de sonido que vamos a escuchar a continuación. Es posible que a algunos no os dé miedo escuchar este sonido así, pero probad a escucharlo sin mirar la pantalla, poned el sonido y escuchadlo a oscuras en una habitación. La verdad es que da un poquito de miedo a según quién. Es un instrumento que permite hacer varios tipos de sonido, es el que hemos escuchado. Simplemente haciendo vibrar este muelle escuchamos esa especie de sonido así de fondo tan tétrico, pero si golpeamos el muelle bien en el canto de lo que es el tambor, o bien lo golpeamos con algún otro elemento, suena una especie como de trueno o algo así que da bastante miedo. Vamos a probar otra vez. Esta vez voy a tomar otro elemento, por ejemplo una tijera, para golpear el muelle cuando lo estoy haciendo sonar. Bueno, este es uno de mis favoritos. Os voy a enseñar otro. Tengo dos instrumentos de este tipo que son espectaculares. Y luego tengo otros no tan espectaculares, pero que os van a encantar. Otro es la calimba. Consiste en una pieza de madera con una serie de láminas metálicas fijadas a ella y que se colocan en el aire los extremos, de manera que cuando las presionamos y soltamos, emiten este sonido. Suena algo parecido a lo que puede hacer pues una caja de música tradicional. Además podemos usarla sin saber nada de música. Casi cualquier cosa que pulsemos va a sonar más o menos bien. Bien, veamos otro. Las claves. Estas son las claves. Dos palos de madera y según el tipo de madera se va a conseguir un sonido u otro. Veamos otro. Los huevos de percusión. Los huevos de percusión los tenemos con un sonido suave, medio, fuerte y extra fuerte.
Este es el suave. Este es el medio. El fuerte. Y el extra fuerte. Llevad estos sonidos a ciertas situaciones de películas y conseguiréis momentos impresionantes. Es cuestión de practicar y según el momento en el que se encuentra esa situación dentro de la película, tomar un instrumento u otro o darle ese toque que mejor le venga al momento. Y así vamos a llegar ya al cuarto instrumento, que es mi favorito. El waterphone. Aquí está. Este es uno de los instrumentos musicales más utilizados en las películas de terror. Ahora, cuando lo vayáis a escuchar y próximamente veáis una película de terror, es muy probable que reconozcáis el sonido de este instrumento. Se puede usar de dos formas, echando agua en su interior o sin echar el agua, ¿vale? Se consiguen dos efectos muy distintos entre uno y otro. Vamos a probar las dos formas y así lo vais a poder ver. Vais a comprobar que el sonido es impresionante. Consta de un cilindro, ¿veis? Está hueco, unido a esta base que parece una cacerola, ¿veis? Está completamente sellada, pero aquí, en este punto, hay un agujero, de manera que si por aquí insertamos agua, cae dentro de esta especie de cacerola. Con ello se consigue un efecto de sonido muy interesante, como vamos a ver a continuación. A esta especie de base de cacerola hay también fijadas una serie de barras metálicas que nos van a permitir conseguir diferentes sonidos. La forma de tocarlo es con un arco, igual que un violín, o bien con una serie de mazas para conseguir golpear estas barras y conseguir esos sonidos. Si lo movemos, tanto si tiene agua como si no, vamos a conseguir un cierto efecto interesante. Tenemos mazas, pequeñas mazas de distinto tipo para conseguir sonidos diferentes al golpear las barras. Esta es pura de madera, es la más dura. No es mi favorita, pero se consigue también ese sonido. Esta es de una especie de goma. Y las tenemos también que son flexibles y se consiguen sonidos un poco escalofriantes. Vamos a probar, hay distinto tamaño y se consigue un sonido distinto según el tamaño de esta bola, que es como las pelotas que botan, ¿vale? Estas pelotas de goma que botan, pues igual. Ahí está ese sonido que yo estaba buscando ahora, ahí está. Bien, vamos a probar ahora a echar agua y vais a ver la diferencia.
Nos vemos en el próximo vídeo de Halloween, no os lo perdáis. ¡Chao!